Mwein ele konehng atail en ketlahng samatail program. Pwehki I pahn patopato, a keieu, I pahn iang tungoal sakaradahn wahu keipweni mehlel I pahn kupwuren Samatail Koht pwehki rahnwet, kisehn sapwellime roson me ketin kaipehr pohn ehuehu kahlap de emenemen kitail ni menseng rahnwet. Wauneki mehlel soumas en doaropwe, Lempwei Lapalapo, oh irail teikan me I sohte patohwan lengleng, me I ketin kupwurei tungoal wahu, tungoal wahu ong koaros, mehlel lih soumas en Kousapw Souna, oh koaros me ketido rahnwet. Nin duwen samatail wahu me kitail kin sapwellimankihong Kauno, kitail pahn ketieng oh ritingada samatail program rahnwet ni loulou, oh I pahn patohwan luke wahnpoaron Henry Philip en weliandi kitail oh wia samatail sakaradahn kaping oh peki sawas ong Kauno pwehn sewese samatail ketpene doadoahk en rahnwet. Kalahngan. Wet, kumwail ketin loulou, I pahn patohwan kapakap. Iang Maing Samat Koht Sohpeidi Lapalap, ihr Koht emen me ieias, ihr Koht emen me manaman, pein ihr kin poahngok, a soahng kan koaros kin meleileineng. Ihr Koht emen me sapwellimaniki mahk oh limpoak poatopoat. Maing Samat Koht Sohpeidi, kalahngan, menseng kapw rahnwet, se poaridi sang ihr pwe sen wia tungoal sakaradahn kaping keieu, kin poaden kapkaping pwehki sapwellimahr kisakis, kisakis en mour me pein ihr ketin kupwurehki emenemen kiht. Se tungoal ahneki kaping pwehki roson kehlail sen kak ehupene pahn kupwuromwi ni menseng kapw rahnwet. Kalahngan en kupwuromwi Maing Sahm. Se pil tungoal ahneki kaping lap pwehki sapwellimahr koasoandi pein ihr ketin kupwurehkin kiht rahnwet, e wia rahn tohrohr ieu pwe sen kak ehupene oh katikati soahng kan me pahn kak mwahuwong sapwellimahr aramas akan me tungoal ahneki anahn tohrohr. Maing Samat Koht Sohpeidi Lapalap, soahng tohto me se pahn patohwan sakarkihda de kati, a se peki sapwellimahr kaweid en Ngehn Sarawi en ketin ieiang kiht oh kaweid soahng kan koaros pwehn kak pweida nin duwen kupwurahr. Maing Samat Koht Sohpeidi Lapalap, ieiang kiht koaros sang met oh pil pahn patohla lao erein mihting wet e pahn imwisekla. Pil sewese irail kan me pahn patopatohla ni arail tungoal ihmw kan, ren kak ketin, ren kak patohwan tungoal ahneki seiloak mwahu oh lelohng nan ihmw kan. Kalahngan en ihr Maing Samat Koht, a ih met Maing Samat Koht me patohwan weliandi kiht, sakasakarkihda ni sansal, ni lengleng kapai en sapwellime Iehros Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en wahnpoaron. Nan samatail program rahnwet, mie ehu sakarada, iei sakaradahn kasamw oh koaros ong nan samatail ketpene, patpene ni menseng rahnwet. Oh I pahn patohwan wiliandi kitail koaros oh patohwan luke Patrick Plank, me wia Executive Director en Micronesian Productions. Kalahngan MC. Kaselehlie maing ko. My apologies, I hope to be the only presenter today that lokaiahn wai. The rest should be able to speak Pohnpeian. But I'm not there yet. Micronesian Productions has recently been funded for a project on improving disability access in Pohnpei State. And today is our first roundtable meeting on behalf of the SPC's Regional Rights Resource Team down in Suva, who gave us the money for the Pacific Peoples Advancing Change Project. Micronesian Productions, we're a media organization. We wiahda, you know, we take pictures, we do radio programs, but we're not specialists on disability. So today we have presenters from the national government, from the state government, from NGOs that work with persons with disability to talk about what they're doing now. And now that Congress has ratified the UN Convention on the Rights of Persons with Disability, we have expectations that our governments should be spending money, doing projects, helping people with disabilities make your lives better. This project is about finding out what your challenges are and what we should be talking to our senators, to our congressmen. What are those projects that will help you the most? We think that this advocacy project can show the real needs of you. And that's why we wanted as many people to come today from the general public, from the government, to talk about everything we can. From today, we will wiahda ehu kasdo. We'll also make a radio program, and we'll give it to all of the Pohnpei state legislatures. We'll give it to the Pohnpei delegation at FSM Congress. And then at the second meeting we have later on, we will ask them to join us, along with Governor, Lieutenant Governor, and have them tell us what their plan is based on what we say your needs are. So I just want to quickly look at some objectives. Under this grant project, we want to have the general public better understand the needs of persons with disability. You are one of our most vulnerable groups of people that, you know, when we go to events, if we're going upstairs, lots of buildings don't have access, so people that are in wheelchairs are limited where they can go. Most people stay home because of transportation problems. So we want to address those needs. We want the public to see these challenges and understand them. And to do that, we'll be creating a Facebook page and asking for photos as you go through life. And when you see you have problems, you take pictures of that and upload it to our Facebook page so that everyone can better understand what these challenges are. Most of us in our families, we have someone with a disability, whether that's from our children who are born with it, physical or mental disability, to our older adults through the problems with non-communicable diseases, and we have stroke, and we have amputees from Somau and Sugar. We have lots of persons with disability, and it's time that we start listening better and spending money on projects that can help you more. The second objective is that we want to have at least 30% of our national and state lawmakers involved in these discussions. Today, this morning, we have some confirmed to come. I don't see those that RSVP'd with us, but hopefully they show up. We have one of our potential candidates for FSM Congress that's here, and I know Dr. Merlene Abello-Alfonso, who works with many people with disabilities through her organization at Genesis. She'll hopefully have something to share with us today about what she sees as the needs are. And then our last objective is we want more inclusive budgeting. We want the state and the national governments to actually spend money to do these projects. Under this project, we're only asking for one or two projects that are worth $40,000. That's not lapala sent, but it's enough to show a start of a commitment. You know, the FSM government went through their budgeting phase in the state back in September. And we'll hear hopefully from Kester what that looks like for the state. Is there more money coming to the disability sector? And I'm hoping for some good news. So those are our objectives. And so we'll always have public announcements. So going forward, everything, listen to the radio or go on Facebook. We have a Facebook page called Improving Disability Access in Pohnpei. So you can continue to understand and engage on what we're doing. And hopefully, we'll see you at our next meeting. Thank you very much. Executive Director en Micronesian Productions, oh ansou wet, kitail pahn ketlahng nan ansoun presentation, samatail program pahn ekis mwekimwekid pwehki sohte ansou, pwehki awa riau. A irail me pahn present kan me irail kaunopada pahn ekis reirein. Oh mwurin irail ko me pahn President, a kitail pahn ketieng nan ansou mahmahsenpene, kumwail en ketikihda kupwuramwail me pahn iang sewese kahpwal akan me kitail ketiket loale de patopato loale rahnwet ong irail me sapwellimanki de tungoalenki kahpwal en paliwar. Oh Samatail President keieu ni menseng rahnwet iei Mister Stewart Penias, sang FSM Department of Public Health and Social Affairs. Oh I mwahnakapw wet me apwapwalih program en me pwulopwul nan FSM. Oh kitail ketikihong eh tungoal ansou en kak kawehwehiong kitail ire kan me konehng kitail en pil mwahngih duwen irail kan me tungoalenki kahpwal en paliwar. Kalahngan. Kalahngan MC. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal presentation mwotomwot, I men patohwan wauneki mehlel kapinga pwehki wasa me kitail ketiket de patopato. Wauneki Assistant Secretary, Department of Education, Mister Albert, Arthur Albert. Kitail ketikihong mahs ehu lokolokon. Wauneki Chief of Social Affairs, Micronesian Productions, weliepen AVI, Miss Abraham, Doctor Apelo, oh kitail koarusie, mehlel irail kan me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr. I patohda wasa kiset, de I patohda rahnwet, weliandi FSM Department of Health, me tungoalenki pwukoa en apwalih treaty ieu de kosonned ieu me United Nations kauwada pwehn kak kaweid wehi kan koaros nan sampah ong me pidada pwungen irail aramas akan me ahneki anahn tohrohr. Eri, pwehn kak sansalehr kupwuramwail kan, rahnwet kitail sounpar ehu samwa, kokolahng riau, pahn treaty wet. Me wehwehki FSM wiewiahte seri pwelel nan palien apwalih irail kan me ahneki anahn tohrohr. Eri kumwail pahn pil ketin kupwure pwe kiht me wie papah kumwail nan government, se pil nantihong wen aht kak. Iet wasa me sohte itar, a ih me soangen pali wet kokoukihda pwe kitail en kak ehupene, pwehn kak pil pwuhsang atail government pwe anahn kan me kitail sapwellimaniki de tungoalenki en kak en apwalda. E sansal me ansou me irail me soumwahu kan patohdo, e pil apwal ren lellongodo nan ihmw wet, pwehki government facility de building wet kasalehda me pil mie barrier de mehkot me kerempwa pwe sapwellimamwail pwarodohn tuhwong irail lapalap akan me usuhsda de kiht public servant kan. Eri nan, kitail pahn ketilahng nan lepin presentation wet. Ei tungoal ahd iei Stewart Penias, ansou wet ngehi me disability focal point. Oh pwehn kak dehde, wen samatail government e kesempwalki palien disability, leledo rahnwet, sohte full time staff ong disability. Me wehwehki pwukoa wet me I tungoalenki, e wia ehu pwukoa me assign-ehng ie, I en pwukoahki. Oh samatail department pekipeki en miehla full time staff, pwe sapwellimatail program kan me konehng en apwal pahn UN CRPD, de convention me apwalih palien anahn tohrohr, en kak en unsekla oh mwahusang met. Eri pwehn kak ekis kapehse dahme I pahn soangen ehukihong kitail rahnwet. CRPD, the Convention on the Rights of Persons with Disability, e wia treaty kapw ieu de keieu me introduce nan 21st century. Oh e sansal me treaty wet e ekis pisetik sang treaty teikan, oh mehlel me pidada duwen apwalipen irail aramas akan me sapwellimaniki de tungoalenki anahn tohrohr. Treaty wet apwalih aramas pwukan ni eh pahn pwekada de pohnese sapwellimatail de sapwellimamwail pwuhng kan ni eh pahn epwel ni pahrekiong aramas kan koarusie me kehlail de kak en mwekimwekid oh tungoalenki de sapwellimaniki koahiek unsek. Eri pwehn ekis soaiaiong kitail, ia mwomwen atail wiahla kisehn treaty wet. Pwe sansal nan 2011, President Mori ni eh patohla New York, de ketila New York, meeting wiawi, e sign up ong treaty wet, pwe kitail en iang wiahla member. Eri, sang 2011 patohdo lel 2016, ni ehupenen pali kan me kin sawas oh promote de soangen uhkihda oh pil utungada irail kan me ahneki de sapwellimaniki anahn tohrohr, campaign oh soangen peki Congress en kak ratify, de en kak en uhdahn kamanahla pwe kitail en wiahla full membership ong treaty wet. Eri pali kan pwehn kak en sansal, iei soangen pali me duwehte Special Education, Micronesian Productions, Pacific Disability Forum, PCO, oh pil me tohto ie, me rasehng Doctor Apelo pil iang pwarala rahn me se patohla mwohn Congress, pwehn pil peki utuht en Congress. Kalahngan en komwi Doctor Apelo, sapwellimomwi sawas me inenen reirei oh lap. Eri pwehn kak pil sansal, Tisempe 7 en pahr 2016, ih rahn me sapwellimatail ouraman mehlella. Ni Congress e kamanahla de ratify CRPD, oh doaropwe kan wiawihda, peki derlahsang coronavirus, seiseilok kohkohla oh lella United Nations, deposit, eri ih rahno me re kalohkihda me kitail ratify CRPD. Pwehn kak pil ekis kapsitikihdi sang dahme sansal pahn CRPD. Mwohn CRPD e kamanamanla nan FSM, sapwellimatail poahsoan en kosonned, e pohnese sapwellimatail pwuhk nin duwen atail wia aramas emen. Ahpw e pil oaralapte, e sohte uhdahn pisetik. Eri dahme patoh nan slide wet, iei FSM Constitution, Article 4, Section 4, me ekis oaralapehda duwen epwelpen kitail aramas, mehlel me pahn kak en pil apwalih irail kan me sapwellimaniki anahn tohrohr. Ong ehuehu state kan, iet mesen kosonned me apwalih irail pahn sapwellimarail constitution. Eri pwehki atail ketiket Pohnpei, I pahn songete wadek dahme patoh nan Pohnpei State Constitution, Article 4, Section 3, me ketihtihki, "No law or other government action may deny or impair the equal rights of all persons on account of gender, race, ancestry, national origin, religion, language, or social status." Kosonned wet sansal nan sapwellimatail constitution, ahpw still e sohte nohn pisetik pwehn kak uhdahn apwalih sapwellimatail anahn kan. Eri ih me kahrehda atail ketipene rahnwet, pwe kitail en kak kati ia mwomwen atail pahn kak kauwada oh kapsitikihdi kosonned akan pwe uhdahn en apwalih sapwellimatail aramas akan me sapwellimanikihda ahneki anahn tohrohr. Iet pil ekis pisetik samwa pil sansal ong irail kan me sohte patohwan mahsen en Pohnpei, kumwail pwekpwekih kit ni slide kan, dahme sansal, mendahte kawehwe kan, clause kan me mi nan constitution kan e songosong en doare mouren irail kan me ahneki anahn tohrohr, ahpw sohte uhdahn kapsitikihdi rahnwet oh sohte uhdahn sansalehng kitail ia wasa me kitail pahn kak en doarehki de doadoahngki pwehn kak advocate sapwellimatail pwuhk nin duwen atail wia aramas kei me ahneki de sapwellimaniki anahn tohrohr. Pwe keieu karasepe mwahu, bullet nempe pahieu, e kasalehda me leledo rahnwet, sohte kosonned, I pahn example-ki national government me duwehte require de ilakihki national government en kak make sure me building koarusie national government pahn anahne en accessible ong aramas akan me doadoahngki wheelchair, doadoahngki sokod, de pil ahneki kahpwal en aluseli ape de patohseli ketseli. Example keieu mwahu me I pahn sawaskihong kitail rahnwet, FSM Immigration, me kakete alu me kak kohla wiahda nah passport. Ehu example mwahu. Pwehki immigration patopato pohn Pacific riau. Eri, e kin inenen apwalih mehlel irail kan me likeilak me sokon, ren kak en ketidahla, patohdahla oh tuhwong irail immigration officer kan pwehn apwalih arail, sapwellime arail anahn en passport. Ih met kan ih example me I pahn kak en doadoahngki rahnwet, ahpw menlau ma I dehr pahn kohla tuhwong ei team mwail nda Stuart Penias de ong ohpis kauwehla kosonned doadoahk me. Rahnwet kitail pahn soahngete. Pwehn pil sansal kitail rahnwet, sang ni roporop me wiawi ni atail wehin Department of Justice. Leledo rahnwet, sohte menseng kosonned de koasoandi ieu me kopwukoahki national government en kak apwalih building kan, oh pwehn kak accessible de kauwada building ko. Oh pwehn kak ekis pil kawehwe kupwuratail, sapwellimatail government en Iap, legislature en Iap, pasla kosonned pahr ahpwtehn nek, nan July, me kitail pahn sapwungala, kopwukoahki irail ohpis en DCNI, ren kak make sure me building koaros pahn, me government pahn kauwada, oh kopwukoahki irail en kamwahwihala pwe building kan koaros en kak accessible ong irail kan me sapwellimaniki anahn tohrohr. Met me wehwehki ansou wet Iap, oh pil Kusai, Kusai pil mie kosonned, Iap oh Kusai, ekis seimeksang national government, Pohnpei State, oh Ruk, ong me pidada palien accessibility. Pwehki mieier kosonned me re kauwada apwalih rahnwet. Eri, pwehn kairala ei tungoal presentation mwotomwot, recommendation kan me mie ansou wet sang mwurin rahn me kitail ratify CRPD, me leledo rahnwet, me I tungoal sapwungala sounpar 2, sounpwong 10. Recommendation kan me sansal oh anahn en epwel, mehlel, nempe ehu iei sapwellimatail kosonned. Sapwellimatail kosonned kan anahne pil ehu, kitail anahne pil ehu tehk sapahl, oh kitail en kak include ire kan me pahn kak en apwalih irail kan me ahneki anahn tohrohr, de sapwellimaniki anahn tohrohr. Sapwellimatail National Disability Policy oh State Disability Policy kan, ma mieier de saikinte anahne en mie, oh ma mieier anahne en update. Pil ehu ire me se songosong en apwalih, kitail en kak finalize sapwellimatail implementation plan, de plan en doadoahk pahn CRPD. Plan kat koaruhsie mieier ansou wet, oh ehuehu state kan mie arail priority me re kairakdi nan sapwellimarail plan en doadoahk. Eri plan wet ahpw pahn kamanamanla nan sapwellimatail meeting en disability next month nan wehin Ruk. Ie, National Disability Forum patohwan presentation wet, I pil men introduce te rahnwet, irail kan me kak iang, kak pein pwain sapwellimarail tikit, oh pil kak pekihda, ma I kak ketido, oh kumwail en pahn pein pil advocate oh tuhwong irail kan, mehlel lapalap akan me pahn patehng kitail wasao. Pwe I pahn patopato met pahn weksang ma kumwail pein ketila oh padahkihong irail kupwuramwail de sapwellimamwail anahn. Kalahngan en kupwuramwail. Kalahngan en Mister Penias, I patohwan kamehlele me kumwail noted samwail rehn keimw kan, kalelapak kan. Oh kitail pahn ketila nan ansou mahmahsenpene, ni ansou me irail me pahn present rahnwet pahn kanekehla arail tungoal presentation kan. E pahn konehng? Kalahngan, Mister Penias. Komw koasoandi oh kitail pahn ketila nan presentation keriau, iei Mister Kester James, ansou wet wia Chief en Social Services pahn Pohnpei State Health Department, Health, Pohnpei State. Ei tungoal wahu kapatapat mehlel doke ron darapap, soahng state kan, irail kan me koakoahnehng program, kaunen ohpis kan me apwalih program koaros me anahne. I pahn patohwanda, I pahn patohwanda kisin poadoapoad tikitik ieu, pidite ohpis me I patohwan apwalih, me adaneki Social Services. Oh ekis tuneieng dahme wiawi me apwapwalih de songosong apwalihki anahn tohrohr. Eri iet mwomwen, nan pahr 2015, kitail ketieng nan usuhs. Usuhso, wahn usuhso, kaipwidier kanengen ohpis kan me mwohd patohdier nan 2016. Eri nan administration de ohpis kapw, koasoandi kapw ieu pil mie loale. Mie koasoandi en doadoahk me roson kepina kei me patohwan kin idihdaneki doadoahk kan patohdo lel pahr 2000. Ahi, koasoandi en doadoahk wet me administration kapw wet at kihdo de waikodosang nan doaropwe kan me koasoandi en doadoahk mie, oh kahdankihla Act of 2000. A wihdo ih kanengen doadoahko me kamwakidodo administration kapw wet. Eri I pahn sairete dahme pid ahi tungoal ohpis, de ohpis me I patohwan apwalih. Loale e wekidala ahd me mwowe kin kahdaneki Social Affairs, ma kumwail pahn, kumwail kupwukupwurehte, mie ahd ieu mwowe Social Affairs. Soangen ohpis wet me soangen aramas me duwehte Selini Philip, Janet Panuelo, irail apwalihdo. Eri e wekideko, e solahr adaneki Social Affairs, oh irail wia administrator. E solahr wia Social Affairs, ahpw adaneki Social Affairs, ahpw adanekihla Social Services, oh pil mwekidla pahn imwen wenihmw. E sohte wekidala tehte, ahpw pil mwekidla pahn imwen wenihmw. Eri me elehda ohpis wet wiahla division ieu. E solahr adaneki Office of Social Affairs, ahpw adaneki Division of Social Services, pahn kempahn imwen wenihmw. Eri nan pahr et, ilek ieu patohdo ie ma apwapwalih mahs oh lao lel irail pahn diarada aramas me koahiek emen pwehn kak apwalih. Eri ahi wasa me I patpatohki, patpatohsang pohn irail. Ni ansowohte koasoandi nan Department of Health de palien roson mwahu, director ruwesehda me program koaros me pid disability, ma kaidehn disability, ahpw adaneki nan imwen wenihmw e adaneki behavioral health. Kahpwal kan me mehlel e kin patohsang nan tepin aramas. Me pil soang sakau en wai ah ke pil iang alehda program ko, oh director koasoanehiong pwe pil patohdo epwel pahn division. Eri ih mwomwen division wet e kapatapatehng pwe mwowe e kin apwalih, kaidehn mwowe, e pil apwapwalihete. Ahpw ih me mie mwowe e kin sansal me youth program en me pwulopwul, senior citizen, me likeila, women, pwihn en lih, oh sport. Ih me udahn Social Affairs kin apwapwalih. Eri wekidekla ko, a pil wekidek nan kosonned me I patpatohwan en kapwalo, disability coordinator men pahn mie. Aramas emen me pahn iang apwalih dahme en anahn tohrohr. Eri, ong ei tungoal kawehwe, pil focal point ieu, de wasa me ngihl kak lel ie, de ih wasa me ma kepina pahn mahsanih patohwan mehkot, a ih pil wasa me pahn patohsang ie ong mehkot me anahne, ong irail akan me anahne tohrohr. Eri, ih mehkot me kapw me patehng nan koasoandi kapw en administration kapw me tangkihdo sounpar ehu samwa. Eri pwehki doadoahk kapw pwuko oh kairoir en anahne kitail me, kitail oh irail me tungoal sapwellimaniki tungoalenki anahn tohrohr, a se nantihong sen wiahda soangen kisin doadoahk kan me pahn kak tepda lihliaidehda kupwur kan, de pil lipiliparoke dahme mie, pwe kitail en kak kainenepene oh wiahkihla dipwisoun doadoahk ehu pwehn kak apwalih anahn tohrohr. Eri a iet ehu doadoahk kan me wiewia. Pahr teio, pekipek ehu patohlahng government en Australia me mie program ehu patohwan Australian Volunteer Institute. Irail kin patohwanda sawas of volunteers me pein kaidehn kitail pwon. Irail pein patohwanda arail tungoal ansou oh tehte pwe ren sawaski. Eri, kapalahn soangen sawas kaselel pwuko, ehu pekipeko patohla oh e pil tungoalenkihdi kamanaman sang irail, pwe kitail en sapwellimanikihda emen aramas en sewesehkin kitail doadoahk me disability. Eri dahme e sewese? Mie program kei tangatange, kumwail pahn mwahngih pwehki kumwail ketieng loale, ekei kumwail pwehki kumwail apwalih soangen aramas me anahn tohrohr, a ekei kumwail mwein ih kumwail me anahn ko. Eri mie soangen ohpis kei kumwail mwahngih me mie sawasawas. Ahpw sawas pwuko, koasoandi pwuko, e sansal me koasoandi ko sang liki. Ma program en Amerika ieu, e kin iangodohte koasoandi kan iangahki sent patohiong kitail oh kitail apwalih uwen me kitail kak. Ihs me kin apwalih akan? Karasepe ekei pak e sang, e kin patohsang education. De ma program kan me I patpatohiong ren kapwan me duwehte patpato imwen wini, ekei mie mwo. A dahme se irongada de dahme se kesempwaliki me, oh kiht tepkihda doadoahk kapw ieu, me e sohte pein sapwellimatail koasoandi, sohte pein sapwellimatail policy de kosonned. Oh ma e mie, e pil sansal me e saik uhdahn implement, de soangen apwalih kan saik uhdahn apwalihdi wei uwen me e kak wei. Eri kahrehiong me I patpatohwan kapwalo, sawas en Australia o, irail kamanahiong kitail serepein peinakapw men pwehn sewesehki ah tungoal ohpis, soang kakonepene mehkot pwehn wiahla dipwisoun doadoahk ieu. Eri I pil tungoalenki ansou mwahu met pwehn pil introduce Nikisha Smith. Iei ni lih pahr, ih pwetepwet men pwe mehn Australia. Ih me sewesewese kitail ansou wet pwehn soang kakonepene dipwisoun doadoahk. Eri, kalahngan. Eri iet me ih oh ohpis songosong en wia pwehn kak kakonepene dipwisou ieu oh kahdankihla policy de pil kosonned ieu me Pohnpei en kak pil sapwellimaniki. Ansou wet, Rob, oh peneineipenehn dipwisoun doadoahk kan me pid anahn tohrohr, ih me serepeino pil nannantihong ie. Mie soahng kei me kak patohwan. Ahpw ma I pahn patohwan, a pahn kareireila douluhl ansou, eri ma I pil kaidehn ih me kitail pahn mahmahsanih ansou wet, ahpw I pil patohwandahte dahme kitail ketiket loale. Se pil dohngehr AG, oh AG pil kamanalahr de pil iang pwungkihda me en kokouda ehu pwihn pwe pwihn wet en iang kid oh kokonohpene wiepen ape dipwisoun doadoahk kapw wet. Eri ih me pil wiawi met, AG o, AG pil iangehr patohiong loale oh tepda. Se tepda wia doadoahk pwehn kak mie draft ehu me ansou ieu e pahn patohiong kumwail koaros, pwe kumwail en ketikihong kupwuramwail, pwe kitail en kak kauwalahng de ehukihong palien kosonned pwe ren iang sewese kitail en wiahla kosonned. Eri, nan kamwomwadao pil, doadoahk ieu pil wiawihte loale me pil pid mahsen. Pwehki lien wai o, de lien Australia o, sewese kitail o pil patohwan wai kei me wia doadoahk en soh. Eri a se pil songosong ma e pahn kak, ahneki patohwan mahsen en Pohnpei, dahme pahn mie. I kamehlele me pahn, ansou me pahn mwahula dipwisoun doadoahk o sang legislature, uhdahn e pahn mie rilek ieu me pahn ilakihki mahsen en Pohnpei en pil kak wia kisehn dipwisoun doadoahk. Eri a se pil kapingki pwe ruweso, kahrehiong, kaidehn ruwesohte, ahpw serepeino oh pil pweipwei de Lululin Santos me apwalih program en lih, pil kin ehuong legislature pwe soangen koasoandi tikitik pwukat en kak manaman, doadoahk, en kak tepda doadoahk. Oh pil ehu me se pil patohwan wiewia, pil wia wehwehki COM pwe ren kak patohwanda kasukuhl meeting kan me konehng me kitail mehn Pohnpei anahne mwahngih patohwan, pwe kitail en pil kak apwalih irail kan me patopato nan soangen irairen anahn. Pil ni ansowohte, mie pwihn en, ih me lih patohwan me welwelian pwihn en lih me patohwan, me pato nan anahn tohrohr. Eri program wet de program me I patpatohwano pil ehuong irail pwehn kapwaiada, iang sewese kapwaiada ngilarail ni eh pahn doadoahk nan kosonnedo, pwehn kak pil audehda kanengen dipwisoun doadoahk, pwehn kak unsek. Duwehte pwihn ieu me kitail mwahngiher, arowahnkilahr me kahdaneki PCO, Pohnpei Consumer Organization. Pwe iei non-profit organization wet me inenen dehde ier ki arail apwalih aramas akan me ket pato nan anahn tohrohr. Eri, mwein ehu soahng me I pil pahn anahne ekis pwurala mwuri me ohpis wet, program wet e kokouda nan reorganization kapw me kapatahieng disability coordinator, e wia focal point Pohnpei State. Pwehn pil kak apwalihdo soangen organization me mie ko. Mwowe organization ko kin pein kesikesik ki pein irail. Eri a system de government koasoanehdi en pil mie ehu me pahn epwel pahn government. Epwel pwehn kak idihdan ngilen government de koasoandi kan en government ong oh sang wasa kan me pahn anahne. Eri, ih soahng pwukat me nannanti pwehn iang sewese oh lepeda oh kokohnkonpenehn policy de kosonned me pahn anahne en miehla sapwellimatail. Pahn pwurehng kapwurehiong, dahme se songosong wia, me mie sapwellimatail koasoandi. Pwe koasoandi kan me mie, koasoandi kei me kin patohsang liki, ahpw kitail ahpw kin ahngada oh doadoahngki. Ekei pak e sohte apwalih mehlel kupwuramwail. Pwe koasoandi en liki kei, ahpw se kin nantihong doadoahngki pwehki me pato nan doaropwe kan. Oh pwehn kak sawas me irail kin patohwanda ko en kak leledo. Ehu ire me kapw wiawi, Mie koasoandi en Special Olympic, de Olympic ong me pil anahn tohrohr ieu, koasoandi ren wiawi nan Mahs 2019. Kahrehiong de eletahr Special Olympic ieu, Special Olympic Committee ieu e kokoudahr oh mieier. Ansou wet dahme saik unsek, iei application en wiahla organization oh e pahn apply nan FSM oh wiepen ropada kopou ieu pwehn kak apwalih ma e pein mie kisin pwehn iang apwalih program. Ahpw en sansal, mie sawas kei me patohdahsang nan pokit kei, kaidehn nan government, ahpw sang nan pokit kei mie kisin donation pwehn kak doadoahklahng oh miehda soahng riau. Account ieu, pwe ma miehda sawas a kak patohiong loale, oh kamanamanlahn de application en kauwada pwihn ieu nan FSM. A pwihn wet iei special group pwe pahn doadoahklahng Special Olympic me I patpatohwan. Eri a pwehki patohwanehr Special Olympic, committee e pil koasoanehdier me rahnen anahn tohrohr me iei Tisempe 3, mwahngiher, a pahn ekis, pahr wet en ekis upgraded, de wekidek mwowe, kaidehn en tohnesehte de kasalehdahte, ahpw mehkot en wiawi loale me pahn kasalehda kaunopada kan me wiewiawier ong Special Olympic me pahn wiawi nan Mahs. Eri a pahn ansou keren ahpw ma I pahn mwahngih me a pahn mwein mie kesia ieu de kamwadong, kaidehn kesia, kamwadong en seri kan me tungoal en soangen anahn pwe en kak tepier kasale me ih wiepen doadoahk pwukat pahn patpatohla oh seri kan me pilipildahr pwehn iang, pwehn wilianla FSM, a pahn sansalehr kahrepe me re pilipilkidahr oh ia mwomwen arail kaunopada pwe ren iang patehng sampah ni 2019 nan Mahs. Eri ih doadoahk pwukat me wiewiawi pwehn en kak pil katenepene dahme I patpatohwan. Pil ni ansowohte, pwehki e kapw, a se patohwan songosong en pil kakonepene ehu Facebook page pwehn kak pil tepda pakapakairki de pil alahlehdi kupwuramwail ni ansou me kitail sohte kak mahmahsenpene, patopatopene. A soangen dipwisoun doadoahk ko kak kadokadokei kitailpene oh kak kamwakamwahwihla soahng dahme I mwaskak. Se kak wia. Ei patohwan aulepe policy o, ngehi emen aramas me sohte kin masak copy paste en mehkot. Ma dahme a pahn suwedki ma kitail pil copy doadoahk en ekis wasa. Ahpw ni atail pahn doadoahngki ngoren koasoandi en ekis wasa, ehu sahpw, a kitail pahn modify de pil kainenehng soahng dahme sohte doadoahk nan Pohnpei en patohsang loale, dahme doadoahk nan Pohnpei a pahn patohiong loale. A mwo a pahn solahr wia mehkot me kitail copy, a pahn sapwellimatail. Eri ih soahng pwukat me se nannantihong wia pwe policy me kapw en kak ahng wiepen doadoahk kan me patohsang liki, ahpw en wekidekehng wiepe oh pwungen koasoandi me pahn doadoahk en sapwellimatail anahn tohrohr de kitail Pohnpei nin duwen atail pahn apwalih. I men patohwan budget. Ansou wet pwehki e kapw donation me wiewiawi seli. Ahpw se kamehlele oh koaroakoaroki me pahn mie ansou ieu ni e pahn soang dipwisoun doadoahk kan, sawas akan pahn pwildohng kitail pil pahn laud. Sang ni atail pahn ketikihda sapwellimatail justification de kadehde me kitail ketiket nan wiepen doadoahk me kesempwal oh me konehng. Eri a I liarlap, I soangen ohlepehte, soangen mwuhr kawehwehte doadoahk, kaidehn pisiti doadoahk kan ni oaralap, dahme se patpatohlahng loale, oh I pil pahn kapwurehiong me pwehki ah duwehte FSM, me ratification en CRPD o sounpar ehu samwa, a program e sounpar riau, oh se patpato nan hiring process en aramas emen, disability coordinator. Ma I kupwure dahme pwandikihla, e sohte mengei pilada aramas emen. Weliandi government de ohpis o apwalih program o pwehn kak kanaiehwei epwelpen ma pein mie mwohni, a pahn ia mwomwen e pahn epwele, oh pahn ma mie kupwur, a ia mwomwen at pahn kak patohwan, oh patohwan nan doh. Kahrehda pak riau I open the position. Keieu en patohdo, I sohte nohn mengeiki. Keriau pil mie, eri se pil angehr ehu application, ma I kupwure ansou tikitik, aramas meno pahn introduce de pahn kasansalehiong kumwail pwe pahn ih focal point en me pahn kadoke kupwuramwail ong wasa me pahn anahne Pohnpei State. Pahn lahsang me mieier ko, PCO, oh pil me kapwio, Pohnpei Women with Disability. Soangen wasa ko, I pil nan policy me wie kokohwe, a pahn pil kairekehdier mwahu mwomwen atail pahn kak wehwehpene. Ia mwomwen at pahn kadar, ia wasa pahn keidie, oh ma mehkot me pahn patohlong rehtail, de se kupwuramwail me pahn, se pahn patohwan ahng, a ia mwomwen e pahn, atail pahn kak doadoahk. I pahn pil ehu kapwurehiong, ohpis wet mie pwehn kamangai doadoahk, kepinahda nohn wehi kan ki me tungoal doadoahk kan audehr, e pil pahn pil apwalih me duwehte, program me duwehte. Ohpis wet pahn sewese kepina, pwehn kapisikidi wiepen doadoahk, a report kihong kepina, kepina pahn patohwandiong mehkot, a pahn kin lelehr pahn koko. Eri a, en kamangai doadoahk, ih mwomwe, oh dahme se songosong wia, kumwail kupwure pwe ansou kis a pahn pil dehdehda mwahu pwe kumwail en ketikihong kupwuramwail. Wiepen me ia wasa se patpato ie, me dahme patohwan dahme, dahme ehuong AG, pwe ma mwein mie, kaidehn ma mwein, kaidehn mwein. Pwe ma mie kupwuramwail ong soangen aramas me pahn iang pwihn en aramas mwo, a pil konehng en sansal, pwe irail en kak welian kumwail ni mehlel oh pwihn wet kakonepene pil soun doadoahk me songosong patohwan. Eri I pahn uhdi met pwe dahme I patpatohwan ka pil ngehi pil ekei pak salongalahng. Eri I en mwuhr pweiek, omwein ma mie kalelapak mwuhr, a pahn ekis kawehsang ekei ahl me kitail songosong. I patohwanda emen serepein me se ehuong me e patpatohwan sahis mwo, me ahneki tungoalenki kahpwal en tungoal mahs. Soangen nan policy wet se songosong sen pil inclusive, loale me sen nantihong rapahkihda soangen doadoahk me soangen aramas ko. Irail pwulopwul, soangen sin kahpwal tikitik kei, a dahme re song iang mie doadoahk me duwehte sapsapen delepwohn, pwe re kak patohwan wai, re kak sewese, re kak pil kawehwe mehkot ni Pohnpei. Eri a ih soangen apehka me se pahn nantihong sen kakonehdi. Kaidehn se me I patpatohwan se mwomwen me pwihn en aramas ieu kelekelehpw. Kitail en kak sapwellimanikipene doadoahk ieu en kak wiahla dipwisou me pein kitail pahn pil pein koapworopwor. I pahn kapwurehiong pwehki koasoandi kan mwowe, ansou koaros se patpatohsang liki. A kitail en song kakonepene sapwellimatail ehu me pahn wia sapwellimatail dipwisoun doadoahk me pahn apwalih soangen program oh soangen aramas. Kesempwal duwehte me. Eri I pahn uhdi pwe I dehr pil daunehla ansou. Kalahngan pein. A ma mie ansoun kalelapak, mie ansou mwo pahn kak song apwalih. Eri a pwehki wekidek en ansou, I patohwanda liken uhket, ei tungoal wahu. Patohwan wiliandi kitail koaros, patohwan kasamwo liken duh ong nan Samatail Ie kupwuren rahnwet, ei tungoal wahu pahn kupwuromwi kan, kalahngan en sapwellimar ketido rahnwet, pwehn iang mwahngih, mahsanih, oh ketikihda kupwur ong Samatail doadoahk en rahnwet. Pwe dahme sohte itar me kitail mwahngih me mie, a kitail en kak ketikihda kupwuratail oh ketikihwei ong ia wasa me pahn kakepwelda. Pwe Samatail anahn akan ong irail me anahn tohrohr en kak pweida, oh en kak miehla sawas akan me pahn sewese irail kan me tungoalenki de sapwellimaniki anahn tohrohr. Nan Samatail presentation en ansou kiset, I pahn patohwan luke Henry Philip, me iang patopato de apwahpwalih Pohnpei Consumer Organization. Lep. Kalahngan. Mie me mwahngih patohwan, dahme patohwan? Kamehlele sohte. Mie irail ekei me sohte patohwan rong, iang kitail rahnwet. Eri sohte patohwan, irail sohte patohwan dahme kitail mahmahsanih de patopatohwan. Eri kahrepen atail ketipene rahnwet, pwe kitail en ketin ehupene ia mwomwen atail pahn sewese irail akan me tungoaleniki kahpwal en rong, me kitail koaros ketin koarokoaronge rahnwet, a irail re sohte patohwan, pwehki re sohte rong. Kalahngan en keieu oh me I ketin pwure pwe en kak patohwan doula. Dahme I patohwan en kapwalo, I patohwan rahn mwahu, menseng mwahu koarusie, oh ia iren kahlap akan de ia iren mwail, mwail me ketin roson, ih me I patohwan en kapwal ni palien ni sign language. Mwohn ei pahn patohwan doula nan ei tungoal sin presentation ni mwotomwot, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Likendu. Patohwan wauneki Crown en Doaropwep, lapalap teikan me pil iang patehng me I sohte patohwan lengileng kan, oh koarusie me ehupene menseng rahnwet. I pahn patohwan ekis soai de wia koasoia, soai patohwanda ekis sin history oaralap, pwehki I patohwan kamehlele me pali tohto sohte mwahngih patohwan dahkot PCO. Kumwail kin ketin koarokoaronge patohwan PCO, ahpw I kamehlele me tohto sohte mwahngih patohwan dahkot PCO. PCO me patohwan wai Pohnpei Consumer Organization, me tohto kin patohwan kalelapak dahkot consumer, pwehki consumer ongete business. Dahkot, dahme kumwail kahdaneki Pohnpei Consumer Organization? Pwehki se patohwan me consumer-o e sohte lih kotohrohr, pwe kitail koaros consumer. Ni duwen atail pahn ketila ni business ieu, a kitail koaros consumer. I en ekis patohwanda ekis ni oaralap history en Pohnpei Consumer. Poadopen organization wet tepda koasokoasoipenehn de pilipilahn tepda nan establish nan 2000, pahr 2000 samwalahro. Oh e charterla de kamanamanla, wiahla kosonned ni 2006. Nan irail akan me towehda ansouo, irail aramas me tungoaleniki nan tohrohr, me riemen. Ansou wet, e patopato ni 600 isiakan samwa. Saikinte pil patohwan ia uwen, ia data me tungoaleniki. Kumwail en patohwan me, I en kis kawehwe ngehi me Andrew Phillip, oh I patohwan wia sapwellimamwail lidu me wia president en Pohnpei Consumer Organization. Nan sounpar kei samwalahr 2012, 11 kohdo, paliwet apply-er mwohni kei sang wasa kei. I pahn patohwan pil oaralapehdahte a iengei ohl Aniki de Edward Perez pahn kapisetiki wasa kan me sohte sair. Keieun conference en disability me wiawi nan wehi Chuuk nan 2011, I sohte pahn sapwungala. Oh keriau, kesiluh, kapahieu wiawi Pohnpei. Met ni oaralap. I patohwan karuwaruhda oh soangen oaralapkihdi dahme I pahn patohwan eri, I kin ekei pak kin salongala, ahpw kumwail ketin pwurehng. Pohnpei, de PCO, mie sawas ekei me salihdi sang liki, me kin sewesewese PCO, iei sang CRPD, me ketin, de katek kan me PCO wiahiong wehin Pohnpei de FSM. Nan CRPD, tepin kokouda Pohnpei Consumer iang tekehda ape wet, sansal sang rehn steward oh ohl teio. CRPD se patehngehr FSML oh soangen kalohkiseli mouren treaty wet, oh se iang patehng FSM se patohla iap Chuuk, Kusaie, oh Keinseklap Pohnpei, pwehki ni ansouo Congress sohte kak ratify-la CRPD o lao utuht pahn sang wehi kan de state kan. Eri ni ansou me se patohla nan ehuehu state tuhwong legislature en wasa ko, irail wiahda resolution me pahn utung kamanamanla de ratify CRPD o. Oh ehu katek me paliwet pil wiahiong wehin Pohnpei iei census 2000, me wiawi 2000. Paliwet patohwanlong question limau pwe kitail en kak mwahngih ia uwen disability depe nan Pohnpei, oh ia wasa re patopato seli ie. Nan data wet I kamehlele me kitail kak patohwan diar FSM, FSM palien statistic. Oh pil paliwet pil sewese kauwada women with disability. E sansal rahnwet kitail, lih emen patehng kitail me wia president. Rahnwet pil sewese state kan iei Kosrae, pil kauwada arail organization. Oh me pid accessibility. Rahnwet sewesehier de ehuong Port Authority oh sansal me ramp me sansal de ketik, iei rahnwet ah sawas me ansou wet kitail kakehr ketla oh wheelchair kan kakehr doudahla wasao. Pil parking lot me pil sansal wasa kei, pil paliwet me pil sewesehkin irail mwomwen arail pahn kauwada de apwalih parking lot. Pil pelien Social Security, paliwet pil sewese peneinei kei me ong pelien Social Security, paliwet pil sewesehier peneinei kei me irail me iang towe Social Security me re dehr saledla, a arail tungoal seri kan pahn aliale Social Security lao irail erein ko. Paliwet paiamwahu kin alehdi sawas tohto sang wasa kei, sang PDF, wasa me ohlo ansou wet ie doadoahk palien PDF, Nelbert Perez, Mister Nelbert Perez, ih me wia coordinator en Northern Pacific, oh ansou wet kin wia doadoahk PDF Fiji, oh ah tungoal ohpis Patu Pohnpei. Oh Japan pil sewese kitail, oh irail ketikihdo de patohwando uwen center ieu me kauwada, center ieu me patopato PICS me kumwail ketidahla oh mahsanih patohwan, ihmw kapw ieu patopato mwo, iei paliwet me sewesehkin kitail, oh legislature kihda ekis, oh ansou wet kereniengehr center o pahn kasarawi. Pelien DRF sewesehkin kihter soangen dipwisoun doadoahk kei nan ohpis, oh pil sawas pil kohsang FSM Congress, CCENT, en pil kak iang sawas oh kanekehla center ieu me wie kokou PICS. Oh pil palien MAI, ehu organization MAI, sewesehkin kitail wheelchair kei, oh wheelchair ko me keder selier rehn aramas kei. Oh palien Australia pil sawas, se patohwandier ekei CCENT sang Australia ong Australian grant ong aht tungoal sin ohpis. Oh pil FSM Health, palien disability, pil kin sewese kiht ong ni aht kapokon kei me se kin patohwan wia, me pid December 3, mie pak se kin host Disability Day December 3, oh tamataman ehu pak se host wiawi Palau, oh dahme sansal wasa lapalap samworo Likend iang ket nan kapokono. Oh aht tungoal ouraman me se mwahuki government en wiahiong kiht kan me tungoal en ikan ahn tohrohr. Semen palien kosonned, sapwellimatail kosonned ieu me pid special disability me momour ansou wet, kosonnedo anahne en amend oh en kak kohieng accessibility provision ong kosonnedo pwe en kak wia kosonned Pohnese. Ansou wet kosonned mie, ahpw sohte accessibility nan kosonnedo. Oh pil ehu ah tungoal mour emen, irail seri kan me neksangehr high school, ansou wet re apwal en alehdi arail tungoal doadoahk. Eri ma soangen kosonned kan de soahng kan wiawihda, a irail ko me neksang high school, re pahn kak alehdi arail tungoal doadoahk oh sewesehkin irail soahng kan me anahnepen arail tungoal anahn. Oh pil ehu anahn de ouraman me se tungoalenki, irail akan me tungoalenki salemepwon de deaf, en mie sign language en kak apwalih soangen aramaso, pwehki ni ansou ni soangen kapokon me duwehte met, a emen semen en kak patohda oh kawehwehiong irail dahme wiawi. Oh nan sapwellimatail treaty o me sansal sang Mister Pinias, treaty o de CRPD o en kawehwehdi ni mahsen en Pohnpei pwe koaros en kak wadek oh mwahngih dah audepen treaty. A ih met ni oaralap me I songen patohwan oaralapehda, oh I pahn patohwan peki iengei Mister Perez en kapsiteki dahme I patohwandahr. Kalahngan en Mister Philip. Kalahngan, kitail pahn doula nan samatail program oh nan ire kapahieu, I pahn patohwan luke Monique, omw tungoal ansou met. Kaselehlie maing ko, mwohn ei pahn doula, I men wia sakaradahn wahu kaping mwohn Samatail Koht, pwehki sapwellime kupwur roson lap pohn ehu kahlap ko, irail pil kak leldo rahnwet. Oh I pahn pil wia sakaradahn wahu lap ong Likin Pahu, mwohn ei pahn doula, I peki sakaradahn wet ren lel kupwur koaros. Ong koarusie me ket nan mwoahl wet, lapalap oh me tikitik kan. I pahn doula ngehi wilian Women with Disability, pwihn wet Pohnpei Women with Disability, me iei pil ehu wahd PWD nan Pohnpei. Iei ehu pwihn en lih me tungoalenki anahn tohrohr me kokoudahr pwehn apwalih anahn en lih, seri oh nohno kan oh koarusie me ahneki anahn tohrohr. Eri dahme se nannantihong en mie, iei utuhtpene me pahn kak sansal nan wehwe pwehn sewese anahn oh pwungen lih me ahneki anahn tohrohr, oh doadoahkpene patehng utuht teikan oh government, pwe pwung me lih pwukat ahneki en kak sansal oh keirda. Ni aht wia lih ekei me ahneki anahn tohrohr, ansou koaros se kin lelohng de sohpeilihte neksapahr laud, oh kiht pwihn ieu me kin keieu katohrohr rehn aramas akan. PWD ihte pwihn en lih me tungoalenki anahn tohrohr me mie nan Micronesia. Eri e konehng kitail en kehlail ong letail kan en mie oh sansal mwohn aramas. Mie ansou ieu se koasoandien towehda kepdi me National Women Disability ko, oh National Women Conference nan National Women Conference. Eri nan kepdi wo se kasalehda ehu kapahrek me kangoangehki state teikan en wiahda pein arail group de Women with Disability, pwihn en Women with Disability. Pil nan kepdi ohte, se netikihla dikrahp me wiawihda sang pein sang ni limen lih me ahneki anahn tohrohr, pein irail me wiahda oh netikihla. Lel met se pil wiahda ehu pwihn group, Facebook group, se peki koarusie me anahne sawas de iren keinemwe kak doadoahngki group wet, Pohnpei with Disability Group. Pil ansowohte se pekipeki ehu, se songosong peki elen sawas de grant ong ni wiawihda mehn kapehse ni kasdo oh kilel me se pahn doadoahngki erein rahn 10 en human rights activism nan November oh December. Se nannantihong sen wia ehu program me pahn kak iang kasansal nan International Disability Day ni December 3, a ma pil pahn kak lel pahr morio. Se kasik oh koapworopworki me sang ni kasansalda pwukat de koasoandi pwukat e pahn wiawi nan community de nan wasahn kousoan kan, ele e kak wekid madamadau sapahrek kan de rehn aramas akan oh pil pahn solahr mwekid en katohrohr ong kiht, kiht akan me tungoalenki nan tohrohr. Se pil kin patehng PCO, PDF, oh ni kihsang sang government pwe sen koasoane koasoandi kan. Nan sounpwong kei samwalahro pein ngehi oh ni kihsang pwarekehr tehnpas en lih tohto kei me ahneki nan tohrohr pwe sen alehdi dahme madamadau, dahme arail madamadau. Oh wekidekla dahme re medewe me konehng en mie ehu rahn. Oh soangen kahpwal dahme keieu laud me re kin lelohng de alehsang nan arail wasahn kousoan kan. Eri iet ire kei me se koledi. Keieu, anahnepen wasahn kaiahn oh epwelpet aramas me ahneki nan tohrohr en mie, rehabilitation center. Keriau, anahnepen katehlapalahn sidewalk me wiawi kan sang ni piht 4 oh lel piht 5 oh railing en mie, wasahn kolokol, mehn kolokol en mie. Kesiluh, wekidekla en mie rehn aramas akan oh mehn Pohnpei. Oh wasa koaros nin duwen arail kin kasawih oh katohrei kiht me tungoalenki nan tohrohr. Kapahieu, dipwisoun sawas ong palien sukuhl en mie, pwe aramas koaros me masikun, salengopon, oh seri koaros me ahneki nan tohrohr en tepda pwihn keieu elementary oh lel high school oh kanekehla college. Oh ehu, kalimau, ren doadoahk. Government en kihda sawas pwe en kak kadoadoahki aramas me ahneki nan tohrohr. Oh ehu kapatahieng, kosonneden parking en miehla sticker. Kakehlapen kosonned wet en se peki en mie sticker en kohieng rehn aramas koaros. Eri mwein ih met, mwohn ahi pahn kairala, for the future, we want to make sure that the people with disability here have the service as required by people with disability and the same right as other people as outlined in CRPD. Ih met me mwotomwot I kaunopada rahnwet, oh kalahngan en koarusie, kalahngan en amwail rongorong. Oh kitail pahn pil ketilahng nan ehu presentation, oh I pahn patohwan luke mwahnakapw men, ih me pahn kaimwisekala samatail presentation rahnwet, oh mwurin kitail pahn ketilahng nan iren keinemwe, kalelapak, oh iren mahmahsen kan me pahn sewese samatail ketpene rahnwet, pwe audepe rahnwet en kak pweida nin duwen samatail ouraman. I pahn patohwan luke Mister Arthur Albert. me kin apwahpwalih special education and national government. Mister Albert, this is your turn. Thank you. First of all, my sincere respect to the traditional leaders of Pohnpei State. I say that because with the guidance of our traditional leaders, we continue to have the good life that we have, living in peace and harmony, and people helping each other, supporting the government, and looking out for our kids. And I think that's what we are talking about this morning. How can we help each other, especially our children with disabilities and adults with disabilities? And I'm really sorry, kupwur mahk, ahi lokaiahn Pohnpei sohte mwahu. So I pahn lokaiahn wai. I have a very short presentation. On behalf of my Secretary of the Department of Education, Calvin Kephas, I will represent our Palien School in national government to share a brief information. Hopefully, it will help what we are talking about in relation to the Convention on the Rights of Persons with Disabilities. For I mentioned that unity and community living together, especially because this is what our custom and culture are built on, helping each other. Grandfather helping the grandchildren, the father helping the cousins and relatives. And this is exactly, in my understanding, that's what our CRPD is about. Helping, making sure that our government looks out for women with disabilities, for children with disabilities, and for those people living with other conditions that limit them from access to social service, education, and others. Your Department of Education at the national government, at the states, have a program they call special education. This special education program provides service to children ansou me irail ipwidi, lella sounpar 21. We receive that money, our national government and the states, from US government, free money, 3.8 million every year, to help our children with disabilities and the families. For Pohnpei State, I think Pohnpei State received 1.08 million every year. We may think that that's a lot of money, but that's not a lot of money compared with what all the kids. Right now for Pohnpei State, if I can show this. Space bar. This is the number of children that we have in each of the FSM states. So if you look at throughout all the years beginning 2009 to last school year, 2017-18, Pohnpei State, starting from 728 to 694. These are only children, mostly sounpar 3 lella 21. Patrick, up arrow. Up arrow. Up arrow. I just want to show you what we do. We go out and look for kids with disabilities. When we say kids with disabilities, these are all the different kinds of disabilities that your children in Pohnpei, Chuuk, Kosrae, and Yap. Like what Mr. Philip, there are kids that cannot hear, cannot see, many different types of disabilities. So when Pohnpei State received their $1.08 million, they help the kids in school. The service that we provide, when we talk about CRPD, there's a lot of areas for service. Kohieng nan aramas koaros. Service wet, school met, educational service. So we identify all of these disabilities in all the children, 690 some for last year for Pohnpei State. And we help them in the school. We also help them at the home. For those kids that cannot come to the school, we climb the mountains. The Pohnpei teachers, they go to their houses, in their homes. So those are some of the services that we provide. Every year we have to report what Pohnpei State accomplished during that year. We put a report and we send it to US Department of Education. Me report mwahu, irail pahn continue to give us 3.8 million. Me report sohte mwahu, solahr mwohni pahn kohdo. So these are some of the things that we looked at. Graduation. We want to make sure that the kids go to school, graduate high school, drop out, and all of this. So I wanted to point out parent involvement. One of the main area for us is to make sure that we tell the communities, we help the parents understand how they can help their kids. That's why we have, every other year, we have what we call Parent Consumer Conference. We work with Mr. Penias and the Department of Health, National, and other organizations to have a conference for families, persons with disabilities. So the next one will be in Yap this summer. So this is where we share this kind of information and conduct workshops to parents and others. So again, this is what the special ed program does. I work at the national government. Your special ed coordinator at the Pohnpei State is Mrs. Carlina Henry. And I think if you have any concerns about if you're a person, as a consumer, receiving service from special education, you can see Carlina or some of her staffs or Cindy. This is my short sharing, and again, thank you very much, and I represent my secretary again to say thank you, and we will continue to work with Pohnpei State and all of you to make lives better for our people with disabilities. Kalahngan en kumwail koaros. Iei mwahnakapwo me kaimwisekala samatail presentation menseng rahnwet. Pwehki samatail kuloak e nohn marahra, I pahn patohwan pekihda me kitail pahn ketiket, ieremen ketida patohda, pwe kitail koaros, kumwail koaros me ketido rahnwet, ma mie samwail iren keinemwe kalelapak, de ire me konehng en iang patehng dahme sansalehr sang rehn irail me wiliandi kitail rahnwet oh wia presentation, en kak iang patehng soahng kan me konehng kitail en ketikipene oh ketikilahng patohwanlahng irail samatail lapalap usuhs da kan, oh irail kan me kitail kamehlele koapworopworki me kak sewese irail kan me sapwellimaniki de tungoaleniki anahn tohrohr. Oh I pahn patohwan ritingada ansou wet, ansoun mahmahsen rehn keinemwe kalelapak, oh patohwan Nelbert Perez, ansou mwahu. Keieu men patohwan kapingahng Microsoft Production. I feel like I want to cry. Wen mwahngih disability movement nan FSM, e tepda kiht ohl silimen. I men kapingkihong Microsoft Production. Patohwan me, I know that you got the grant from PPAC, and that's why we have this consultation conference today. Thank you very much. Kitail kapingahng Microsoft Production pwehki irail me alehdi grant me kahrehda kitail pahn rahnwet. Irail patohwan alehdi grant wet sang SDC, oh grant wet e pahn kohda ni nan irair en tohn koaros ma report pahn mwahu. Kalahngan ong Microsoft Production pwehki I patohwanki me maintain tangisongki sang atail ketipen. Pwe tepin disability movement wiawi nan FSM, kiht ohl silimen. Ira ohl riemeno koaros melahr, emen sounpwong Kolonia Norman, oh emen Elias Thomas. A ngehi kelehpw me luhwe. Kalahngan government pwehki amwail utung doadoahk wet, oh tehpilahr, oh kahrehngehr se kak mwohndi oh relax. Disability movement wet kehlail. Solahr PCO kelehpw. Ahpw mie pwein tohto me nantihong oh utupen government pil mie. I men patohwandahte me CRPD se patohwanlong pak riau, keriau ahpw kamanaman. Se men test ma mehlel people living with disability kak kelehpwki doadoahk wet, eri se diarada me sohte kak. Se anahne ewen government ma pahn kak pweida. Kalahngan en Stuart Penias pwehki utuht en palien national government. I tamanda emen ohl me uhdahn katapan nan mwekid wet, iei Hosea Sanders, e pil solahr mie. Ih me wia tepin FSM disability focal point person me kahrehiong movement de mwekid wet kehlail nan FSM. Me I men patohwan kapatahieng kitail Pohnpei paiamwahu, mie kosonned. Disability Law 5L-30-01, me kohieng nan sapwellimatail Pohnpei Code, ma I sohte pahn sapwungala pahn title 57, mwahnakapw tehk Pohnpei Code. Kosonned wet, I patohwan me social workers irail apwahpwalih. A me I men peki, en kak, ma en kak compliance ong CRPD. Article 4 en CRPD, the Convention on the Rights of Persons with Disabilities, ilaki government en kak consult with people with disabilities de arail organization kan, pwe en mie arail voice. Oh ni ansou me re pahn consult irail, ren kak iang irail safe space, ren kak lokaiahki lokaia me re ahn, ren kak pil wehwehki soahng kan koaros me wiawi karasepe me Longpwei patohwanda. En kak mie sign language interpreter me pahn kawehwe dahme irail patopatohwan ni lokaia oh pil sign language. Sohte sapwellimatail soangen expert wet rehtail FSM. Kitail kak pekihdo, oh kitail kak ahneki ma kitail pahn anahnehda. Ansou wet saik anahn me sang irail kan me ahneki anahn tohrohr me laud. I men pil patohwan kapingahng koaros me ketido rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail. Me met pahn kahrehiong sapwellimatail PPAC program me Microsoft Production alehdi pahr wet, kaidehk irail kelehpw. Irail pwein issue de waluh, me I sohte pahn sapwungala. Me alehdi sawas wet sang SPC, ni uwen tala 400 ehu round, wehwehki nan irail ansou mwohn. Oh ren report pahn wiawi, re kak pwurehng kapitalo. I men peki sapwellimamwail utuht oh sawas oh anahn kan me pahn sang nan sapwellimatail ketieng rahnwet, en kak ntingdi, en kak kopwukdi. Pwe ih anahn pwukat me pahn sewese sapwellimatail Pohnpei Disability Law me pahn section 4 en kosonned wet, e ilaki kepina en kak wia ehu study, survey, pwe en kak kapwuredohng legislature pwe kosonned wet en dehr koasoiahte Pohnpei Disability Law, en kak wia ehu comprehensive disability law me pahn koasoia soahng koaros. Pwe atail patpatohwan de mwamwahngih accessibility, kitail mwamwahngihte de patpatohwan soahng ramp, rail, accessibility, area ieu me broad. E pil lelohng dipwisou kan e pahn ntingda. Mie rehtail me sohte kak wadek soangen nting tikitik, a pahn anahne font kan en pil lapalap. Mie rehtail me sohte kak wadek nting, a pahn anahne en kak patohwan braille writing. Sapwellimatail braille writing machine mwein ehute Pohnpei, e poatopoat special ed. Sohte patohwan ma seri kan ma kak wadek ma siliwo ieu pahn ntingda ni braille. A ih soangen anahn pwukat me kitail anahne en kak ketikihong irail me kolokoledi information kan rahnwet pwe ren kak wiahki dipwisoun doadoahk. I men patohwan peki, kitail dehr masapwehk. Kitail dehr masak koasoiahda mehkot me government sohte wia. Kaidehk kitail uhwong government, a ni ansowohte government pahn kak patohwanda de esehda dahme irail pahn anahne wia. Karasepe, ngehi oh Doctor Abelo, se iang pil consultation meeting ieu me irail FSM Health, FSM MyCare wia, me laulau aramas en patopene. Se patohwan me mie sawasen palien roson mwahu, MyCare kin wia, e sohte, irail kan me wiahda policy de kosonned en MyCare, irail sohte ahneki madamadau ieu me mie soangen aramas kei FSM de Pohnpei. Kahrehda, kesempwal sapwellimatail de ngilatail en kak mie. Ekei pak e pahn patohwan ni mwaren complain ahpw soh. E pahn sewese government en kak wehwehkihda dahme irail pahn wia. Mie men keimwsenkihla oh peki kalahngan en Social Affairs pwehki sawas en kauwada pwihn kan me mie. Kumwail wella mwowe, oh kumwail sewese sapwellimatail pwihn kan me mie nan Pohnpei, pwe ih requirement en Convention on the Rights of Persons with Disability en kak mie line item nan budget en Pohnpei State. Kaidehkte ehute line item, ahpw kin kak mie nan department koaros, en kak mie mehkot me set aside pwe en kak apwalih irail kan me ahneki anahn tohrohr me pahn pwarada nan sector o. Karasepe, ma ngehi I pahn wia witness men nan mwoalen kopwung, en kak mie soangen sawas nan mwoalen kopwung, pwe en kak mie me pahn sewese kawehwe. Aramas meno en kak wehwehki kosonned, en kak wehwehki CRPD, en kak wehwehki Biwako, Millennium Framework, soangen treaty kei mie oh platform kei me kitail pahn anahne en kak doadoahngki pwe en kak apwalih anahn tohrohr. Kalahngan en kupwur koaros. I kasalehda nohno, dene I doadoahk ong Pacific Disability Forum, ih me PDF. En kak sansalehng kupwuramwail men. A I pwurodohr wiahla tohn PCO, ei tohn contract nek. Oh I pahn sewese PCO, sen kak iang patehng conference me pahn wiawi Ruk, oh international conference kan me se pahn kin welianki Pohnpei ong nan wehi laud. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Mie iren keinemwe ong ire kan me sang rehn irail me wia presentation ni menseng rahnwet. Iren keinemwe de pil iren sawas. Kalahngan MC, I pahn patehngete wahu kan me tiahk mwohi me doke Samatail Koht, oh ihs me lapalap kan me ket, koarusie me patohwan me. Ie, mwohn ei pahn wia ei tungoal kisin peidek, I pahn wauneki mehlel koarusie. Ahi kalelapak kis, ehu presentation o, e dene mie survey wiawi pwehn kak kasalehda ia uwen tohtohn aramas me wia people with disability nan Pohnpei. Ei kalelapako, mwein kak kasalehda ma me depe pwehn kak sansalehng kiht, oh ahi keriaun peidek, sounpar kei samwalahr, kamwete mie Nohlin Stores ahi wiahla town disability de sawas ong irail kan me mwomwen me mwohni sawas legislature pil ekis pil iang. Ei kalelapako ma ia stores awo, uhdahn me wia sili ma wia mwamwahute, e soh. I sohte rapahki sapwung ahpw pwehn kak kadeilahte atail ketiketdiong rahnwet nin duwen atail pahn kohkohweite mwowe, mwail kupwure ma I patohwan ekis sapwungala. Ih uwen kiht aramas nan tohrohr kin patohwan pil kak men iang wehwehki de peidek nin duwen iren sawehwe kan, iren sawehwe kan me mie. Kalahngan. Kalahngan, keieun peidek, dene survey, I pahn kapwungala. Kaidehk survey me wiawi, census 2010, ih tepin census me se patohwanlong question limau, irail patohwan Washington Group questionnaires. Irail pil mehn weneu. Eri, se patohwan dahme irail pil sang ehu. Pohnpei, Ruk, Kosrae, Iap, koaros dehde loale. Pohnpei, pahn patohwan kumwail me silikid ahneki, me ahneki, sapwellimaniki anahn tohrohr nin duwen survey de census 2010. Ohl depe, lih depe, pil sansal, oh sounpar kan, pwehki irail mehn wai kan, irail patohwan, re anahne disaggregated data. Ih me kahrehda ma kumwail pahn kupwurki doaropwe pwukat, se kak patohwan, oh, microsoft production, se patohwan sewese irail, mie data pwukat rehrail, oh ih me irail pwukat dohng. Keriaun data. Mie pwoas ieu, Pohnpei Consumer Organization, re kihda sang Rural Development, me kitail kin loan ni mie. Irail patohwanda dala 27,000, oh pwehki anahnepen matching, se patohwan pekihda 8,000 sang legislature, oh ih me pwainda sidohsa pwoatet. Dahme kin wiewia, sidohsa pwoatet iang doadoahk rahnwet. E sohte kin wia service rahn koaros, pwehki sohte mwohni pwain driver, pwain gasoline, ahpw ansou kan me kin anahnepe, ong irail me soangen wheelchair de sohte kak aluwe mie wheelchair, irail kin call Olet, oh Olet kin volunteer. Sohte pweipwei. Apwahpwalih sidohsa ni rahn nipwong, uhdahn drive, sohte pweipwei. Mie tohn ouraman me, ma ohpis pahn kak rong atail anahn kihong arail mohngiong, a pahn mie mwohni, a pahn mie driver ehu rahn. Ahpw warrant sidohsa wet me warranki Pohnpei Consumer Organization. Oh e register pahn Pohnpei Consumer Organization. Ihs me wia member en Pohnpei Consumer Organization iang warranki sidohsa wet. Ma komwi emen me saik register, pwe komwi en wiahla member, komw tuhwong wet, register, pwe sidohsa wet en kak sewese komwi. Nempe kan me anahne komwi en call, ansou anahne pen Social Security, de wenwini, de mwemweit, de netnet nan sidohwa. Oh met sawasawas, oh wahnpoaron men met, oh sapwellime ansou, de tohn ansou, e kin tohn met. Kalahngan. En kapatahieng mahs, e kis dahme, oh patohwan. Sidohsa wet pil kin sawas ong outreach program ieu me se kin patohwan. Ahpw mehlel ong rahn sarawi kan, ong irail pwihn en de peneinei ieu me tungoalenki sohte kak rong wasa. De peneinei wet patopato Palikir. Peneinei wet pwopwoudo ira koaros deaf, rien ohlo, lih riemen deaf, ara tungoal seri, mie riemen deaf, koaros deaf. Ihte serepein men me nanpwungarail en pwopwoudo ara tungoal me sohte kin kak, me kin kak rong wasa. Eri serepeino me kin communicate nanpwungarail. Eri dahme se kin wia, ahpw mehlel rahn teiko, se kin patohla neirail tungoal lih, ekis kawehwehiong irail basic signs, oh duwen arail pahn kak alehda Kauno, kak komour. A ih soangen service me se kin wiahiong irail ko, ma ahneki tungoal en rahn tohrohr. Kalahngan. Menen tei, I pil pahn iangete pwurehng ei tungoal wahu me tiengehr mwohi kan pwehki ansou, pwehki liken pahu e ketiket iang ketin towehda ketin rahnwet, ei tungoal sakaradahn wahu pahn rong. A I patohwanehr ire kan me kumwail presenter kan mahmahsanih mihmi kaweid. I patohwan kapingki, duwehte Mister Perez me kapingki program kaselel me kin pwarapwarada pwe kitail koaros en mwahngihpene duwen koasoandi en Kauno, e sohte irepeseng aramas. Kitail pahr, mwein kitail aramas me kak irepeseng. Ahpw koasoandi en Kauno ehute. Eri, ei tungoal ren kalelapak pwehki I pil iang tungoalenki soangen aramas me kitail pahn mahsanih rahnwet. Ei kasik me ei tungoal pil iang mah nan palien disability. Serepein men. Mwein ei ansou pil pahn doke ih. Eri, ehu me I men kalelapak ehu, Mister Arthur, kasalehda mwomwen mwohni million 3.8 me kin sawas rong FSM. Doke seri me sounpar 3 lel 20 me I patohwan pwe I pil iang tungoalenki kaweid sang ire wet. Ahpw pohnangin 20, dahme soangen aramas wet me kitail declare me uhdahn re tungoalenki anahn tohrohr. Ia imwilahn irail pwukat? Pwe re mih iang tungoalenki sent, e duwehte kitail kan me unsek, ahpw re sohte kak pwehki arail koahiek en madamadau de koahiek en loalokong sohte itar pahrekiong kitail mehteikan. A iei tungoal kalelapak keieu. Keriau, ei tungoal kalelapak e sansal sang Mister Penias me Chuuk, Kusaie, mieier kosonned me re kawehng palien disability. Pohnpei saikinte. I patohwan pwuriamweiki pwehki I patohwan kamehlele me Pohnpei pahn iang komour me kan pwehki kitail me kolokol national government. Ahpw e mwomwen dahme sansal met, kitail kak mahsanih patohwan me kitail lahs pwehki sohte. Eri I patohwan pwuriamweiki ire wet pwe e konehng irail palien kauwada kosonned kan en Pohnpei, anahnen aramas kesempwal pwukat, e duwehte kitail. Ih ei tungoal keriaun kalelapak, keimwseklahn men pil peidengkihong liho duwen presentation me e patohwan wia me soanamwahu kaselel. Pwe pil mie lih me patopato nan ei tungoal kousapw, me iang tungoal ahneki soangen irair me liho kasalehda. Ia mwomwen soangen lih pwukat ar pahn kak iang towehda soangen program me duwehte met. Mie kapehse ieu pahn kak lelehng irail de peneinei pwe rasehng ngehi, I patohwan wia soumesen kousapw, mie ke pil salehd wet, mie nan ei tungoal kousapw. A ia mwomwen e pahn kak alehdi pwehn kak iang pedolong nan pwihn en lih me liho kasalehda. Ih me wia keimwseklahn. Kalahngan en Ron. Keieun kalelapak, Arthur, can you answer the first question? Thank you. I think it is a law requiring that 1.08 million is provided to help children 3 to 21. And I think that's what we are here for. So what happened to those after 21? Because the money that was provided to Pohnpei State, they limited it. Because it's for education service. So only go up to graduation from high school, even if they're not 21, but they graduate from high school, even if they still have a disability, the service will stop. And if they have not graduated from high school and they continue to receive service only up to sounpar 21 or 22. So I think that's what we have to work on. And I, you know, if I can, while I have the mic, I hesitated when you called me. The presentation I had was prepared by one of my colleagues for the Disability Forum. She asked me to review and approve, and I guess it's approved already because I share it with you. And what was the other thing? So this is, I think, how can we work together to find funding from, right now, that 3.8 million is only from US government. I hope you can edit your video after what I'm going to say. Since 1975, US government give us money. We have law in Pohnpei State that our government should help children with disabilities. We have law at the national government, Public Law 14-08, that says we have to help them. But sohte mwohni government kihdo to help us. Since 1975, we say, okay, we value people with disabilities. We have to help you. A dahme, sohte mwohni. Dahkot mwo. Okay, kalahngan. Kalahngan keieu, kalahngan Ron. I pahn song ekis sewese sapwellime kalelapak me pidada, I pahn pwurala pil sair palime Arthur soangen kawehwe me pidada sawas ong irail kan me pohnangin sounpar 21, 22. Ansou wet dahme mie sawas ong mehlel ong irail kan me pahn doadoahk ong government oh irail eri soumwahula. Pil pahn kosonnedo ketikihdi ma pil pahn mwahula, a sawaso pil pahn kak en lopila. Ih soangen sawas kat me mie ansou kiset. Eri, pwehki atail towehla treaty ieu, de pali kosonned me apwalih irail kan me sapwellimaniki de tungoalenki nan tohrohr. Kosonned wet ilaki government en kapikada program kan me pahn kak en sewese irail kan me ahneki de sapwellimaniki tungoalenki anahn tohrohr. Eri soangen pali pwuko pahn kak en apwalih irail kan me pohnangin sounpar 21. E pil pwuhk dahme Mister Albert kasalehda me pid US kin kihdo sawas. US sewesewese mehlel palien kasukuhl, irail seri kan, sang sounpar 3 de 0 patohda lel 21. A kalelapak ko iei, a ia atail tohrohr de ia pahn atail sawas ong irail seri pwukat? Mehlel roporop kadiarengada me sohte doula sawas ieu state oh national government kin sawaskihda likin sawas me US kihong. Eri, pwe sawas pwukat en kak en mie, uhdahn kitail pahn anahne utuhtpene, oh pahn anahne en kehlail, pwe kupwuratail de kupwuramwail en kak en sansal ong irail kan me kin koasoakoasoane sapwellimatail budget ni dake en government koaros. Pwehn kak pil pwurala oh sair kalelapak me komw songosong en kalelapak ong DH, ong me pidada enrollment ong nan pwihn en lih me ahneki anahn tohrohr, e sohte irail di. Ni patohwan arail tungoal bylaw, e langiong ni wehin Pohnpei pwon, ihte wiepen sign up mie me re koasoanehdi mwein re pahn anahne wehwehdo pwihn wet pwe ren kak en iang towe. Kalahngan. Mwuri ma, mehkot me I manokehla ong me pidada kosonned, pwehn kak ekis kapsitikihdi sang mwo, kaidehkin kosonned me pidada disability ahpw accessibility. Me wehwehki ia pohkisai, a kaidehk ruk, ia pohkisai me mie kosonned me apwalih accessibility. Me kangoangehki government en make sure me building koaros mehn government de public facility koaros en accessible de mengeiong irail kan me sapwellimaniki ahneki anahn tohrohr, ren kak pedolong oh tuhwong irail, mehlel welieparail kan me re pil iang saida. Kalahngan. Mwohni, ke kak salongala keimwseklahn kalelapak ko? Kalahngan en David, ia mwomwen en lih pahn iang towehda pwihn wet. Mie registration wiawi, kumwail kak patohla, mie wasa se mi pahn PCO, kumwail kak patohla ni ohpis wo, oh kumwail kak pedolong nan Facebook group, kumwail internet amwail. E sohte irair di. E sohte mie kosonned, e sohte irair di ong lih koaros. Soangen lih koaros me ahneki anahn tohrohr kak pedolong nan PCO, pedolong nan Facebook group, irail internet arail. Oh patohla PCO, oh register mwo. I pasapeng met. Kalahngan, kupwuren sawas. Kalahngan komwi. Mie iren keimw kalelapak, iren sawas, kaweid. Kalahngan Teiu, mwohn mehkoaros, ahi wahu pahn pil patehng dahme tiengla mwowe. Mehlel ong Kauno sapwellimatail Koht, oh Lingked, oh koarusie me ket de patohwan tupenen rahnwet. I men patehngte oh kapingki doadoahk et, oh kalahngankihong Micronesian Production ar pil luke I en pil patehng. Ele mwein en sansal pwehki I wia pwukoahn toahkte, ire kesempwal ong ie. Eri I men kasalehda me dahme sansal rahnwet e sair ie, oh duwen sansal dahme Mister Nelson Perez kasalehda, I pil men sengisengki. Ahpw ih me I kaskasawih oh rongorong oh ih me I patohwan kapingki, e pil katehlapehla ahi wehwehki irair kan me kitail mihmi loale. I sohte kolokol information kan koaros, ih ahi diarada ia uwen apwal oh ia uwen tihwohla me soangen aramas me tungoalenki de sapwellimaniki anahn tohrohr. I pil pwuriamweiki soahng kan me sansalda me sohte sawas pil sansal ong kitail sang 1975, eri mwein off the record men. Ihte me I men kapingki, mieier ohpis, mieier sapwellimatail aramas me pwukpwukoahki pwukoa kan, e pil sansal me mie Women Disability Organization Group. E pil sansal ong ie me kitail alealehdi sawas laud sang dahme. Eri, E kesempwal pwe kitail sohte kak doula oh kapwaiada anahn kan de apwalihla anahn kan ma sohte sent. Ih ahi peidek e doke, I sohte nohn wehwehki ihs me sansalda me 3.8 million me kin kohkohdo sang US. Mie expectation me sawas me kitail alehdi rahn pwukat pahn kak laudsang dahme kohkohdohier kan, dahme kitail alehdi kan. Oh I kamehlele me nempehn statistics me sansalong kitail nan 2010, e mwein pil dirlahr aramas me ahnikihdi soangen disability kan me sansalehng kitail. Pwehki wia toahkte I kamehlele me neitail aramas me pahn wia amputee pahn pil tohtohlahsang dahme sansal 2010. Oh ni ei kin kohkohseli I pil tuhwongehr aramas me salengepon oh maskun. Oh I kamehlele me aramas, Kauno kapikada kitail koaros pahn rek. Eri anahn kan koaros me pwelehng kitail kan me sohte kahpwal mihmi rehtail, e konehng pil pahn rekehng rietail kan oh lih de seri me pil sansal me ahnekihdi kahpwal en anahn tohrohr. I pil men doulahte oh kasalehda me pwukoa e sohte kak emen aramas de ehu pwihn en kelehpwkihdi. Uhdahn anahne utuht sang wasa koaros, pelien government, pelien private sector, pelien organization kan me sansalehr kan. Oh ehu ahi rehn kapwunod me I kolokol met, kitail aleale sent, oh ma sento pil leledohng kitail, sohte neitail aramas me pahn kak apwalihla pwukoa kan, aramas koahiek de aramas me kolokol sukuhl, kasukuhl en me anahnepe mie pwehn kak epwel mwahwih anahn en rietail kan me mie kahpwal. Eri wasa kiset me I men kasalehda ma mie program kei ma kumwail doula peki COM en sawaski, de ma mie program kei me government men doula oh doke re trainee aramas men, mendahte ma re kin kak identify wasa kan oh ma mie plan, mie koasoandi de plan kei me kumwail dokdoke pwehn kak katehlapehla kaiahn en aramas me koahiek me mihmi rehtail me kitail kak doadoahngki ong atail anahn pwe kitail en dehr kin pekipekla ansou koaros ong donor country kan pwe ehu rahn ma re pil kak kommoalihdi soangen sawas kan, a dahme kitail pahn wia? Ih met ekis tikitik me I pil kasalehda oh kalahngan en kupwur koarusie. Kalahngan en toahkte. It is by law. They call this grant formula grant. Before it was discretionary. We fight for the money with Guam, American Samoa, Saipan. Whoever has the previous report, you get more money. But now, since 2004, it is a formula grant. That means we're treated like any US state. We continue to receive our money by formula. But the problem is that formula for FSM, Palau, and Marshall, our amount remains the same since 1975 and 2004. For this money, there's a Part B and a Part C. Part B is there's a law, and there's a Part A, Part B, Part C in the law, IDEA, Individuals with Disabilities Education Act. Part B give us the money for 3 to 21. Part C is birth to 2. We are not eligible to receive money under Part C. So that's the question we keep asking. It's like they're asking us to take shower without getting wet. Because how can we help our kids by missing that birth to 2? So we do that service internally with interagency agreement with the Department of Health at the national and states. That those kids that are born with disabilities, because the IDEA fund cannot be provided to them, we work with health, They go first and we follow them and give money that we can to help those from birth to two. So yeah, the problem is we're continuing to ask if it can be increased. But it depends on if the law is changed, then we may have increase. Thank you. Mwomwen Mister Perez pil men ekis sair kapseseki ekis kosonnedo mwomwen eh apwalih disability. Mwowe, mwohn mwo I pahn soh pil sohte kak sapengala kalelapak ni unsek sang Doctor Apelo ma mie program me kaukaun. Eri I pwurehng kapwurehiong me doadoahk me Pohnpei State wiewia me en apwalih sapwellimatail policy o, a pahn mie budget loale. A I soangen wasa ko me se pahn anahne sapwellimamwail input kei, kitail en kak design kei, kitail en kak design kei ehu soangen sawas me en kak dapwin dahme sawas sang liki, sawas ability. I rongorongehr me mie kosonned ko sohte senti. A mwein ih me se patpatohwan met, se pahn iang wiahiong wiepe koaros en kasalehda kupwuramwail, oh utungada kupwuramwail pwehn kak miehla soangen sawas me ia. Mie plan me I pahn kapwurehiong me mie ehuong COM mie pwehn pil kak wiahda, katangada program en Water Management ko ma kasukuhl en Braille, soangen sign language ape en miehla COM. So, kitail pahn nantihong en kak patohwan nan sapwellimatail policy. Ong ni sent, uhdahn e pahn anahne program e pahn soandi, dahme anahne mie ko, a pahn kak, ia, kasalehda ma ia uwen me anahne pwehn kak katanga ih. Eri ma ih me I pahn patohwan, kaidehn inou ieu me I pahn patohwan, ahpw wiepen doadoahk me pahn mie ko pahn kak alehda pwehn kak miehla sent ieu kak apwalihala, ma en kak apwalih soangen anahne kalelapak o. Deke ine mwahu, idea. Ada mwurin sounpar 20 ehu. Mwein ih, ahi me pahn patohwan, ma I kupwure, kaidehn ngehi me kin kapikada. Ahpw mwein ih me pil patohwan wasa. I en iang rapahki, I en iang mwatehda ahl akan me konehng sang sapwellimamwail utuht, kaidehn ei tungoal kehl me nan awas. Utuhtpene wet, kitail kak lella wasa ieu. Kalahngan. I pahn patohwan dahme CRPD patohwan. CRPD sohte koasoia caregiver de, ih me patohwan personal assistant. A pahn anahne provided ong aramas emen me men wia independent living. Pwehki nan CRPD o pil kihong pwungen aramas emen kak pilada wasa me pahn mie, ihs me men mire, oh dahme men wia. Kaidehk aramas me pahn tone. Ong personal assistant sohte rehtail, kitail kosonned. Ihte me mie Palau. Irail kihong pahn kosonned en Social Security o. Aramas emen me apwapwalih aramas emen disability, e pahn tala 50. Ong ma abuse, irail kosonned en, kamehlele ma pahn kak iang pwil pahn criminal law, oh pil pahn kosonned en Family Act, ma mie abuse. Ia keriaun, e sapengala de soh? Ong service wet nan palien Molungkimong Police Station sohte. Ahpw mie good practice. Fiji ih ehu business kehlail. Mie pool en sign language interpreter. I kamehlele me special education songada rahn teio pwehki mie complaint sang peneinei. Irail songada en kak mie pool en mediators. Pwe ren kak sewese program o, oh peneinei pwehn apwalih kahpwal kan me mie nan special education pwehn order kak sawas. Did you ever create that pool of mediation group in special education? No. For sign language. Mie anahno, ahpw saik service wet rehn saik. Kalahngan, I pahn salihdi ansou mwahu pwe kolokol Mike en kak sansal mie krohn kalelapak kosonned dahme kahrehda wehi teikan mie, a Pohnpei kelep. So I men kamwahula me Pohnpei kelep me tohnki disability law. Ruk oh iak accessibility law me irail sapwellimanki tohn. Pahn sapwellimatail Pohnpei disability law section 4, ih me eilahki kepina en wia survey oh study pwehn miehla provision en accessibility. Mie sapwellimatail, kitail kelep me sapwellimanki disability law nan FSM. Kalahngan. Thank you. Before the last question, we have sign language teachers. There are two of them right now. And if the need is requested from the department, then I'm sure that those two, including others that have, like Henry Fellow, they will avail themselves to help in court proceedings. For the last question on severe disabilities, one of the things that is always with the program when we try to find out who has a disability. If a disability affects a child's learning, then we help them. We may have a child that is missing one arm, an amputee, but it does not affect the learning, then that child does not receive service from the program. But the severe disability that is in the slide that I presented is severe, meaning very serious. They cannot move from place to place. That's what the definition of severe is. It's not about abuse, if to answer the question directly. But severe is, you know, they may have multiple or severe. Maskun or cannot hear and cannot move, cannot speak, those are severe disabilities. I hope that I answer your question. Teieu, ei tungoal kisin me depe ahpw mwohn I pahn patohwan doula, ei tungoal sakarada wahu pahn rehn Kurohn en Doarapap, oh kitail koaros me patpene wasa kiset rahnwet. Keieu, ei tungoal kalelapak I men dokehki Mister Perez, me pid kosonned me mie rehtail, oh me sohte rehtail ahpw mie iap oh Kosrae, me pid accessibility oh disability, mwein komw kak en kawehwe ekis ia wehwehn lepin mahsen riau. I pahn song likin accessibility, e wia kosonned ieu me tikitik, apwahpwalihte access. Karasepe en kak mie ramp, mie rail, mwohn kain kan kak access ong irail me kin doadoahngki wheelchair, dolong oh doadoahngki pidoi, oh seri sukuhl kan ren kak wadek nting, ma irail doadoahngki class, ih access mwo, access ren kak kohla mwomwen ih, access to health, access to employment, access to communication. Ih te me re koasoia access. Disability law me I patohwan sapwellimatail ekis tehla comprehensive. Ih te me sohte nan mwo, pwehki irail me kawada kosonned irail patohwan mwahngih de wehwehki me a pahn nan mie study ieu en kak diarada Pohnpei, ihmw depe me mie access. Imwen government tepda mahs, mwuri business kan, a mwuri imwen aramas akan. Eri ong Ruk, ong Kusai oh Iap, irail koasokoasoiahte access. Saniki ansou mwahu kiset, kitail koasokoasoia disability. According to CRPD, disability sohte wehwehki ma komw sapwellimaniki impairment. Ngehi, ahi tungoal nehn, doadoahngki artificial. I ahneki physical disability. Ahpw ni ansou me accommodation provided ong ie, solahr wia disability. Kaidehk ansou me I maskun, de I sohte kak kilang wasa, a I class, a I ahpw kak kilang wasa, I disability. Solahr, solahr disable. A ih me CRPD wekihsang kosonned koaros. Pohnpei, de FSM Pohnpei anahne wia law reforming, pwukan wai met. Pwehn tehk sapahl kosonned me mie, pwehn kak compliance en CRPD. Pwe ma soh, a sohte CRPD compliance. I pahn pwurehng kapwurehiong accessibility me tikitik. Disability law, kapatahiong comprehensive, ih me tehla. Pahn apwalih accessibility ong wasa koarusie, oh pahn apwalih pil lel komwi en kak ketilahng mwohni, tuhwong tohto me semen, oh mie soun kawehwe, limwahn tohto, kaukawehwe komwi, ni lokaia de sign language, pwe komwi en kak ale service on an equal basis with others. Service o en kak kohiong komwi me ahneki disability on an equal basis. Kaidehk komwi anahnehte service. Karasepe ma komwi sehse lokaia, a me pahn sewese komwi ni mwohni anahne en kak ale consent sang rehmwi, me komw pahn wia soun kawehwe, oh kawehwe koaros uhdahn e pahn pahrekiong dahme komw sainki. Mwein anahne ansou kitail en kak kasukuhlki CRPD. I onomada pwe I en kak kasukuhlki lih akan. Ih me mwohni patohwanki me kak koldo PCO pwe lel ansou wet, ih me Vice President en Pohnpei Consumer Organization. Oh pil wia President en Women with Disability. Ih kahrepen PCO men katohrehla lih pwe mie soangen patoh kei me kumwail lih kelehpw kak wia. Kumwail en kak meeting nan pwoamwail, oh report dohng PCO, se en kak iang sewese kumwail ahn en sawas kan me mie. Karasepe, ehu at tungoal sawas se kin wia PCO, ma mie aramas me men retire, ahpw sohte men awiawi sounpar 65, se kin sewese kin irail, ren kak kohla rehn tohto pwe report en wiawihda me mie arail impairment. Pwe tohto en kak wiahda report, kadarala Social Security, Social Security kadarala Guam, ohl emen me kin review neitail application en kak kamanahla oh kapwurehdo. Pwe ni eh pahn retire, en kak ale full coverage, wehwehki en kak alehla percent 100. Pwe ma ke pahn doadoahk ong government a ke men retire rahnwet, ke pahn retire a ale elep, lao ke 65 ke pahn ale koaros. A ma ke pahn retire sang nan home ale disability retirement, ke pahn ale pwon. Eri, soangen service tohto me PCO kin wia. Ihte ohpis wet, kumwail pahn pwurehng kapwurehiong. Sohte pweipwei. Se raparapahki mwohni me pahn iang aramas emen kak mwomwohd nan ohpis awa 24 de awa 8 nan rahn, oh saik diarada. Se anahne sapwellimamwail sawas, oh kitail koaros anahne sawaspene pwe sawehwe kan me mie, a kitail en kak sapwellimankihla. Keimwseklahn, I sankih kolokol mic, I men peki Micro Sound Production ma sapwellimamwail project pahn imwisekla, kumwail kak wiahda ehu resolution, oh aramas kan me ahneki nan tohrohr en kak saini, oh kitail present ong legislature. Kahrepe, mie ehu resolution me ahpwtehn kamanaman nan sounpwong teio. Me pangin ohpis en kepina, legislature oh president ren kak kihda mwohni ong kosonned kan me mie, ahpw saik doadoahk lel rahnwet. A ih tungoal pekipek ma e kak wia ehu outcome en sapwellimamwail project. E kak mie ehu resolution me kiht me ahneki nan tohrohr pahn sign, pwe kitail en kak submit ong legislature. Petition. Petition. Kalahngan. I rongorong mahsen kan kitail en utuhtpene. Okay, utuhtpene, lepelepen mahsen ieu. Ma rahnwet kitail kak en kasalehda de en kak wehwehkiong kitail utuhtpene, isinga pahn utuhtpene. Kitail en kak identify utuhto pahn sang rehn ia, sang rehn government, ia, PCO. Da en kak sansal ma pil karasepe, Dahme I tungoal anahn me I pwarpwarkihdo rahnwet, teieu, e rasehng sapwellimen kuroun en doaropwe. Dahme I patohwan patkihong ketier rahnwet, e dauliala sounpar me ohlo kasalehda, sounpar 21. Me wehwehki I patopato met ngehi medemedewe ia mwomwen ei tungoal anahno, pwe dahme ei tungoal anahno sairo, pwehki e sohte kak epwel, e pil kak kahrehiong ei pil iangala anahn tohrohr mwo, pwehki ei pahn nannantihong apwalih dahme patopato de dahme mie. Eri, I men en wia sapwellimatail koasoandi rahnwet wehwehki sansal me FSM Health Services de wasa me Mister Pinias patohsang ie, pwihn en lih me Monique patohsang ie, Micronesian Production, PCO, iangeh kan pwe I kamehlele me pil miehte soangen pwihn kei me kak iang utungada, kak iang pohnsewei dahme kitail kan me patopene de ketpene rahnwet nannantihong en apwalih. Eri I sohte men patohwan ma ihs me pahn pwukoahki. A mwo, ma kitail en ketpeseng rahnwet, oh en mie wehwe ieu me, oh iet audepen imwilahn sapwellimatail ketier rahnwet, wasa pwukat pahn utuhtpene pwehn kak apwalihada anahn ieu me mwomwen patopatohier pohn tehpel de peipeiselier sang nan 1975. Sounpar depe 43 samwala de I sohte patohwan ia weirei. Eri I patohwan kamehlele me e lelehr ansou me kitail en kak utuhtpene nin duwen kuroun en doaropwe e patohwanda de mahsanihada, e mahmahsenki ni eh wia soumesen kousapw, ni eh pil rirong tohn sapwellime kousapw, dahngeh kan anahn me re tungoalenki de sapwellimaniki. Eri patohwan kamehlele me pelien tiahk, government, mwomwohdiso, dahngeh kan me kak utuhtpene pwehn kapwaiada de ia utungada sapwellimatail ketier rahnwet, I men kitail en sawaspene oh ketieng loale. Kalahngan. Kalahngan en Likend. Sapwellimomwi rehn well noted. Irail me pwarodo rahnwet oh presenter kan pahn song iang sewese oh utuhtpene en kak mie. Pwehki samatail ansou pil reireila, I pahn patohwan pekihda me samatail ketpene rahnwet, ketier rahnwet, pwehki kaidehn rahnwet me kitail pahn ketpene. E pahn mie ehu ketpene mwo, oh kitail en mwahngih audepe kan oh dahme kitail ketiket loale, pwehn kak apwalihala samatail anahn me pid anahn tohrohr irail kan me mie nan Pohnpei. Kalahngan en Likend, ei tungoal sakaradahn wahu en pil patehngete ei tungoal sakaradahn wahu me I patohwan wiahier ni menseng o, re ketin kupwure. Oh I pahn patohwan wiliandi irail ko me patohwan kaunopadahr samatail program en rahnwet, wia tungoal kaping kalahngan en koaros, ahpw mehlel ketidohn Likend, Kuroun en Doaropwe, Nanado Madolenihmw, oh irail teikan. Arthur, don't leave yet. Oh koaros me ketido rahnwet, a tungoal kaping en kupwur koaros. Ire kan me mahsen pe mieier oh wiawiher, I kamehlele mahsen pwukat, de ire pwukat, inenen kesempwal. Oh I patohwan kamehlele me nin duwen ire pwukat e kesempwal, irail ko me patohwan apwapwalih project wet pahn apwalih ni keneinei. Oh ire kan me sansal, irail pahn patohwan wiahda radio program. Oh irail pil pahn patohwan wiahda TB program, pwe en pil kak sansalehng irail ko me sohte iang ketido patohdo rahnwet, pwe ren iang wehwehki ire kesempwal akan me mahsen pe wiawi rahnwet. Oh ire kan me sansal rahnwet, e inenen kesempwal, se pahn nantihong en kalelehki irail samatail weliepe kan mehlel nan Congress, Pohnpei delegation, oh pil samatail weliepe kan nan Pohnpei State Legislature, pwe ren iang mwahngih patohwan ire kan me pwarada, me anahnepe, wiepe, wiawi, pwe irail pahn ahneki anahn, tungoalenki anahn tohrohr de sapwellimaniki anahn tohrohr, ren kak iang paieki oh nsenamwahuki sahpis kan me kin pwarodo, oh irail pelien ohpis kan kin apwapwalih. Pwehki kitail pil mahsanih me samatail ieias en pahrek, nin duwen kupwuren Kauno pahrek pohn ehuehu kahlap de emenemen kitail. Ire kan me sansal rahnwet, se pahn patohwan pil wiahda ehu Facebook page, oh peki irail kan me sapwellimaniki de tungoalenki irail me tungoalenki anahn tohrohr, kumwail en kilelehdi wasa kan. Mehlel mwohn wini, mie wasa me wheelchair kak doadoahk ie, de ohpis en kepina, mie wheelchair kak patohlong nan ohpis en kepina, de nan wasahn business kan. Kumwail kilelehdi oh kadarodohng Micronesian Production, arail tungoal Facebook page, pwe irail en pil kak doadoahngki oh iang sewesehki ire kan me sansal nan rahnwet. Oh kumwail ketuwei oh pil pousehiong irail kan me sohte patehng kitail rahnwet, ren iang ketido patohdo ni wia kupwur de lamalam me pahn wiawi mwuhr, pwe ketipenen mwuhr en kak tohtohsang dahme mie rahnwet, pwehki kupwur kan de irail kan me kak kasalehda kupwurarail me pahn iang utungada oh apwalihada program wet. Dahme se songosong en wia, se songosong en sewese pwe anahn akan me mie ong irail kan me anahn tohrohr en pweida, en miehla. Ma mie kosonned me saikinte mie pwehn apwalih, ahi me kitail pil songosong, kitail ketikipene rahnwet, pwe kitail en alehdi kupwuramwail oh anahn akan me mie, oh kiht patohwanlahng ie wasa me konehng sen patohwanlahng ie, patohwanlahng ie. Pwehki program kapw akan me pahn patohdo, a en kak mieier sawas en sent me pahn apwalih. Program en mwuhr kan wehwehki anahn en irail me tungoalenki de sapwellimaniki anahn tohrohr. Eri a, ih me liken mahsanih utuhtpene. Kitail pahn anahne utuhtpene pwe dahme kitail mahsanih rahnwet en kak unsek oh en kak pweida mwahu. Se pahn keimwsekla, se pahn patohwan ehuong irail kan me kupwuradahr en utungada program en irail kan me tungoalenki sapwellimaniki anahn tohrohr, oh raparapahki sawas oh kaweid kan pwe program wet en kak pepeusla oh en kak pweida. Komw sapahlwei de ketuwei oh kupwur saledek, mahsendo, contact arail tungoal, arail tungoal ohpis ong ire kan me kumwail kupwukupwure me konehng en iang sansal, kumwail ketikihdo. Pwehki samwail rehn kaweid oh samwail rehn utuht me pahn sewese pwe sapwellimatail doadoahk en pepeusla. Iei met me I men weliankihdi irail ko me kaunopada samatail program rahnwet, oh kalahngan en kupwur koaros. Samwail ketido me alehda pweida samatail wia kupwur en rahnwet. Kumwail dehpa ketpeseng pwehki liken epwen ieu de ikaud ieu kaunopada komw ketiket, oh kumwail dehr patohda pwe kitail en kepin pwon ieu. Mwurin ei pahn patohwan pekihda Wahnpoaron Perez. A ma sohte, I pahn patohwan weliandi kitail koaros oh patohwan kaimwisekala sang atail ketpene ni peki sawas oh kaweid sang rehn Kauno. Samat Koht kalahngan, se tungoalenki kaping pwehki ansou mwahu me re ketin mweidehng kiht ni menseng rahnwet oh pil leledohng sewese rahnwet. Maing Sahm, se peki pein irail ketin kaweid ire kan me sansalehr, oh komw ketin ieiang irail ko me kin kaunopada mehn sawas akan, pwe irail en kin kak sapanki oh apwaliheng sawas akan wasa me konehng en sansal ie. E sansal, ekei kiht mie tungoal anahn tohrohr, komw ketin sewese oh ketin ieiang kiht pwe sen kak kehlail ni palipoken en mour, en palingehn oh paliwar. Re ketin ieiang pokon wet me pahn sapahl pesohng wasahn kousoan akan, oh pil kapaiada dahme kaunopadahr pwehn wia mehn ketinai, ketikihong roson ar manaman, pwe ni at pahn tungoale sen kak en tihnainki nan awa kan me koasoandiong sen titihnainki. A iei met ni oaralap, I weliandi kiht koaros oh sakarkihda ni lengileng kapai en at Kaun oh at Soundoar kalahngan Sises Krais. Amen.